daaih taaih tong yie mbuo. Camv dauh nyei duqv daan zoih se benx yietc dauh fin-saeng yiem naaiv Merced jiu-baang duqv 31 hnyangx. Ninh se benx yietc dauh jiu-baang bieiv, sienx fim nyei bieiv dongh jiu-baang. Mv baac bun yie nyei hmuangv doic, ninh se benx yietc dauh m'jangc dorn, yietc dauh nqox, yietc dauh die, yietc dauh nauv diex, youh diex, yietc dauh diex, yietc dauh weiv. Mv gunv bun hnangv nor yie duqv daan zoih, fai mbuo caux daan zoih zien, mbuo hiuv duqv yietc nyungc, ninh za'gengh haih ceix duqv mienh, haih tengx duqv mienh. Hnangv nor ih hnoi mbuo cingx daaih weic mbuo nyei mienh muoz, jiu-baang doic, baeqv mienh, ziex dauh maaih deix hiuv duqv ninh zuoqc, maaih deix yaac hiuv duqv ninh, yiem wuov Oregon, Washington, Texas, jienv mbuo naaiv California se maaih ziex norm mungv, ziex norm jiu-baang daaih hoqc ninh, weic oix longc norm ziangh hoc taaih ninh, oix ninh hmuangv oix ninh. Mbuo hiuv duqv naaiv se mbuo zaux nyei qangx bun mbuo hmuangv doic, mv baac weic zuqc mbuo maaih nyei hnamv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo dorh jienv mbuo nyei orn hnyouv nyei waac, mbuo tengx mbuo hmuangv doic daux gaux, mbuo bun nyei zingh nyeic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei Tin-Hungh yietc zungv buatc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo. Haaix zanc mbuo nzuonx norm nyei ziangx mbuo nzuonx, tov Tin-Hungh dox ninh nyei baengh orn, dox ninh nyei fuqv, dox ninh nyei beu jienv, ziux goux jienv bun mbuo nzuonx cuotv dauh biauv. Maaih yiemc sou naaiv mbuo oix bun mbuo jangx jienv yiem Hipv^lu Sou da'4 zaang da'10 yiemc gorngv, weic zuqc haaix dauh duqv bieqc Tin-Hungh bun nyei hitv kuonx dorngx, wuov dauh duqv dongh ninh dingc daaih nyei, wuov dauh duqv dingc ninh ganh nyei gong hitv kuonx hnangv Tin-Hungh dingc gong hitv kuonx wuov nor. Yie gorngv deix janx nyei waac bun mbuo nyei wuov janx-doic la'haaix. Good morning, everyone. My name is Zeng Se Chao. On behalf of the Se Lee family, I want to thank you for being here to remember, honor, and celebrate the life of Pastor Chan Choi. To many, Chan Choi was a pastor of First Baptist Church, Mien First Baptist Church, for over 35 years. But to his family, he was a father, he was a husband, he was an uncle, he was a brother, he was a brother-in-law. Our relationship with Chan Choi may differ. However, he has the same impact to many people. It's not a surprise that we have so many in attendance from as far as Washington, Oregon, Texas, and numerous churches in California. On behalf of the family, we want to thank you for your prayers, your word of encouragement, your love, and your gift. All we can say is thank you, and may God bless you. And as we complete and finish this ceremony, this celebration, whenever you leave to go home, ask God's peace and protection be upon you. In this time of mourning, we ask our Heavenly Father to comfort us. In the next few minutes, we have a time to worship our Heavenly Father with songs of praise and listen to His words to comfort us, and also hear many of the close friends that will share memories of how Pastor Chan Choi has impacted them or has left a lasting memories with them. There's a scripture that I want to read before we turn over to one of our elders, you know, to open up in prayer. Hebrews 4:10, "For anyone who enters God's rest also rests from their work, just as God did from his." Hnamv ziangh hoc mbuo tov bungx saeng-fuqv daaih tengx mbuo fai ziangh hoc. Laengz zingh, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh camv gau, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo maaih hnyouv nyei korv-lienh daaih njaaux yietc zungv hoqc caux zueiz. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh dongh fin-saeng caux jienv daaih hoqc mbuo, hoqc ninh, laengz zingh camv haic. Ih zanc yie oix lengc jeiv nyei daaih daux gaux koi ziangh hoc oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, ih hnoi bun yie mbuo yaac duqv gapv zunv taux singx dinc, yaac weic taux zanc zoih Ziouv nyei sai-gorx ninh duqv nzuonx seix, ninh nyei cing-se yaac yiem baamh gen. Ziouv zoux gorn yaac setv mueiz yietc zungv yiem Ziouv daaih. Maaih zuangx, maaih siou, maaih cuotv seix, maaih guei seix. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv ceix ziangx bun yie mbuo yiem baamh gen. Ih hnoi yie mbuo duqv taux naaiv hoc ninh nyei cing-se. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo yaac nzauh nyei, mv baac aengx maaih yietc diuc yaac a'hneiv nyei. Ziouv yaac zipv ninh nyei wuonh biaux tin-dorngh, ninh biaux ndutv ninh nyei se naaic yaac duqv njien-youh nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx. Yie mbuo yaac a'hneiv haic, laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo yaac gapv zunv yiem naaiv weic ninh nyei cing-se oix ceng Ziouv, bun Ziouv duqv njang-laangc. Tov Ziouv yaac tengx jienv dorh nzung baaux nzung nyei mienh maaih cing-jiex ceng Ziouv, fu-sux Ziouv, yaac tengx jienv yietc zungv daaih nyei mienh baengh orn nyei, a'hneiv nyei fu-sux Ziouv oc. Yie mbuo dorh ziex haic zanc nqoi ziangh hoc daux gaux jienv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ok, naaiv nor bun mbuo lomh nzoih yietc zungv jangx taux Ziouv nyei en ndongc haaix hlo, yiem mv diuh nzung za'gengh wuov deix nyei, maaih a'hneiv longx haic bun mbuo yiem Da'yietv Yo^han 16 zaang ninh hnangv naaiv gorngv, ninh nyei en hlo haic bun mbuo zanc-zanc yaac ceix fuqv bun mbuo. Naaiv nor bun mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux mv diuh nzung oc. Benx fin-saeng, wuov dauh benx da'nyeic nzung mangc leiz longx. Wuov zanc ninh haaix dauh baaux yaac mv hiuv duqv gorngv, haaix dauh fiev daaih se zanc-zanc fin-saeng fiev daaih. Naaiv norm baamh gen mbuo gengh yiem mv lauh. Baamh gen Ziouv daaih zeix daaih nzueic nyei, mbuo baamh mienh duqv yiem nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv benx kaeqv mienh biauv. You don't have a song, Jack? I'm gonna pause it and start now. No?